Mae petrol yng ngweithiannau y Davies's a gyda'r tymor rasio ar fi'n dechrau, mae'r teulu ma yn barod. Ydyn, mae'r teulu ma yn Vichy. Ed y tad, Dafydd yr hynna, wedyn mae Catrin, ac Aled y cyw melyn ola. Maen nhw'n byw ym Mhontirwain ger Aberteifi, a di bod yn rasio gyda beiciau a quads ers blynydde mawr. Dechreuais i reido beic, di 7 oed wedi. Fi'n credu am sôn i tua 4 a hanner oedd y tro gyntaf i fi camu ar beic. Fi eisiau cofio rhyw fel nos Wener ar ôl dod eto ysgol. A dad jyst i cael 2 buzz fach mewn i un o ffrindiau fe, wedys i fi'n raso hwnna fori. Dim kit, dim helmet, dim byd. Na fe nes i mas ar dysadwn grass tractors cylch. Nôl oedd ddechreuodd i really, just garage dad oedd ei ni, ond turns out it was bigger than what we thought it would be. Mae lot i raso beic, dim just jwmpo arno fe a reidio fel mae lot o bobl yn meddwl. Mae lot yn wahanol i beic farm, competition beic yw e, so mae lot fwy o bower gyda fe. Suspension yn wahanol a mae'n lot fwy o bris fyd. Maen nhw wedi ennill sawl pencampwriaeth a chystadleuaeth, a gweud y gwir, oedd ddim amser i restru pob un, ond dyma ambell un fawr. Dwi wedi ennill Masters British Championship ar 8 blynedd diwethaf nawr. Fi wedi ennill 5 Welsh Championship. Yr un diweddara yw ennill yr Under 21-year-old British Championship, ond so yn dibynna cael hwnnw oedd nhw'n beth mawr i fi. Blwyddyn gyntaf enillais i'r novice a'r merched, a'r flwyddyn i fed nes i gael yr Rider of the Year. Fi oedd y merch gyntaf erioed i ennill hwnna, so oedd hi'n achievement mawr i fi. Lenyn ar sain yn yr dosbarth, y ladies, fi wedi decido mynd am challenge i mynd i'r clwb mynd elite sydd dim ond bechgyn, ond mae fe'n pencampwriaeth Prydain fyd. Nawr te, mae eisiau gadw trefen arnyn nhw. Diolch felly bod Carol wastad y biti'r lle. Oes da chi delete yn y quads ar beico? Sa'n credu bod lot o ddewis da fi. Ond wes, o'n i yn licio so o'n i'n ifancach oedd rasi sy'n gael yn Aberporth prynu. So o'n i'n mynd gyda dy ci lan i watcho fyny. So os mae bach o delete da fi ynddo fe. Adrenaline junkies os chi'n mlaen i ni. Mae'n sport ancherus, ond mae a buzz mas o fe. Mae excitement i gael ynddo fe. Ti'n cwrso ffrindiau rownd y trac. Nes i a Dafydd yn teams wahanol pryd aethon ni mas i Ffrainc 2 blynedd nôl. Ras 12 awr. Long story short, meiddes i fe achos torrodd y lawr. So, ie. Chi beth wedi moyn mynd mas? I chi wedi mynd mas o gwbl? Moyn mynd mas ar y quads ar beics ac yn y blaen? Na, dwi'n diolch. 2 drad ar y llawr. Fi digon saff yn ni. A drothwy blwyddyn newi o gystadlu, mae Ed, Dafydd, Catrin ac Aled yn paratoi'n drylwyr ym mhob tywydd i sicrhau bod nhw'n barod beth bynnag ddaw. Ni mor lwcus bod da ni y trac ma fan hyn. Alan o Cymdiad yn hynod o ddiolchgar i fe. Gael gadael ni cael spen achos dim lot o tracs rhwng ffrein ac mae'n ei goffod treuli ban. Peder awr falle i just cael practis a mae'n ni rili yn ddiolchgar. Mae jwmpo no mewn i fy nawr mewn 2 wythnos da ni nawr i fynd yn barod, so byddwn ni'n bach yn dost ar ôl meeting cyntaf. We'll see what 2021 brings, right?